Chin thuthang rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuihni October ni 1, 2025, tlawngkai ni thum zinglam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl tla cu CC sungtel PDA in lo thei loin mipi an kai. Myanmar hnaṭuan minung 1450 hna an colhter. Kum khat sungah Iran mipi 1000 tlun an thi ti pawl an si. Kan thuthang a cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. CC sungtel PDA in lo thei loin mipi an kai. Chinram saklam Tidim peng Leizang khua mino 10 pawl cu Chinland Council sungtel People Defence Army, PDA, Tidim in September ni 29 zinglam ah ralkap training kai dingah hramhram in an kai hai tiah Leizang khua tualsung mi pakhat in Chin One Media ah a sim. Anih cun PDA ralkap pawl cu September ni 28 ah an ra thleng. Mino pawl an ko ih ralkap training kai dingah camcawhfung an zuhter. Cuih camcawhfung zuk ngahtu mino 10 pawl cu September ni 29 zinglam ah khua ihsin an hruai hai. Cuih tlunah PDA ralkap pawl cun lo hnaṭuan ding ih fehtu hrekkhat pawl khal hmatpungṭin an cek ih a keng lo pawl cu feh siang loin an kirter. Kan khua dinhmun in lo kan feh ah hmatpungṭin kan keng dah lo, tiah khuami pakhat cun a sim. Cuvek thotho in Leizang khuami pakhat cun Chinland Council kuthnuai ih ralthuam kai PDA pawl cun September ni 28 sun ah misual ralthuam kai zohman um loin khuasung an ra luh cilh. Thuneihnak latu ralhrang pawl vekin tualsung mino an kaih theinak dingah mino pawl cu lo thei loin an ko ih camcawhfung an zuhter. Mai thinlung ih um lo, mai thu ṭhencannak si lo, vansiatthlak zet in camcawhfung a zuk ngahtu tualsung mino minung 10 pawl cu September ni 29 zinglam ah an duh lo cingin an hruai ih khuihman ih an tlansuah thei lonak dingah an kiangin meithal thawn an kil ṭhepṭhep. Duh lo le riahsia zet cingin khuasung in an hnawksuak. Cuih tlunah ralhrang pawl ih hmalak dan vek cia in PDA pawl cun mai hmuan le lo lam ih feh tualsung mipi hrekkhat pawl cu hmatpungṭin an cek ih lo feh ih hmatpungṭin keng lotu pawl cu lo feh khal siang loin inn lamah an tlunter thluh. Kannih khuasung mipi pawl cu tuihlan ihsin lo lam kan feh tikah hmatpungṭin kan rak keng dah lo. Khualtlawng khal kan si lo. Kanmai ram sung, cu hmanah kan inn kiang hmuan ih kan feh hmanah tu cun hmatpungṭin ken ringring a ṭul thlang. Thuneihnak latu ralhrang pawl hman in lo lam feh ah hmatpungṭin an cek dah lo. Asinain tu cun Chinland Council kuthnuai ih ralthuam kai pawlkom pakhat a simi PDA pawl cun ralhrang hnak ih luar sawn in mipi parah hmalaknak an nei. Rampi zalennak hrang ih ralthuam kai cu an si. Mipi humhimtu le runsuaktu ding an si. Thungai ih kan sim a si le kan lo sungsuak tirawl le kan neihsun tangka pawl kan pekmi an si. Asinain annih cun mah bawmtu, ti le rawl petu, rawl petu pawl cu an phatsan ih mipi an kaih tlunah a ṭul lo tukmi lo feh tiangtiang hmatpungṭin an cek. Kan mitthli a tla ti cun kan rel duh lo nain kan riahsia zet. Tuvek in kan hmunram le kan khuasung rori ah Chinland Council pawl an cangvaih ruangah mipi pawl kan him lo zet. Kan innsang khalah kan him nawn lo. Riahsiat za ngaingai a si. Kan san sungah kan cawmmi, ei in kan pekmi, tangka kan bawmmi pawl in in hrem sal timi cu nunman nei lo tluk rori kan si, tiah khuami pakhat cun a sim. Leizang khua mino pawl ralkap training kai ding ih an hruaimi thawn pehpar aw in PDA pawlkom thawn a naihniam ih um pakhat cun tuvek ih an hruai hi ralkap ṭuan dingah a si lo, Pyithu Sit training kai dingah sawn a si. Hi hlan khalah kan rak tuah zo. Pehzom in ralkap ṭuan duh pawl cu kan hruai ko. Ralkap ṭuan duh lo pawl cu khuasung ah Pyithu Sit ṭuan dingin kan kirtermi khal an um. Leizang khua mipi pawl khal ralkap ṭuanter ding ih kaihmi an si lo. Pyithu Sit training kai ding sawn ah a si, tiah a sim. Leizang khua pawl cu camcawhfung kan zuhternak khal mipi pawl dinhmun in Pyithu Sit training kai dingmi hril ding an harsat tuk ruangah tuvek ih kan tuahnak a si, tiah PDA pawlkom thawn a naihniam awmi pakhat hnen in theih a si. Myanmar hnaṭuan minung 1450 hna an colhter. Thailand ram Phitsanulok District sung ih um Kalkom Electric tuahnak cet zung ih hnaṭuantu Myanmar rammi minung 1450 pawl cu theihternak nei hmaisa loin an hna an banter ruangah hnaṭuantu pawl ih covo neihmi vekin Thailand hnaṭuannak ministry zungah complaint kan tuah ding, tiah MHAC Alliance pawlkom sung ih AAC Ku Ye Min in a sim. Kalkom Electric thilri tuahnak zungah hnaṭuan theinak ding hrang minung pakhat ah smart wage cu Thai baht 19,000 tiang an pe. Asinain thla thum tlun hna an ṭuan hnuah an ban hai, tiah theih a si. Cet zung lam cun smart wage ah Thai baht 19,000 an lak nain Hnaṭuantu thar lak theinak ding hrangah hna a ṭuan zomi Myanmar rammi 1000 lenglo pawl cu an hna in an suahter. Tu hri ahcun hnaṭuantu pawl cu cetzung sungah an um hrih ko. A thupi bikmi cu cetzung pawl in minung pakhat ah Thai baht 10,000 tiang an pek hna ih hramhram in hminkhentu an fial. Kuye min pawlkom pawl cu cetzung sungah luh an siang lo. Cetzung lam cun palik pawl an ko ih hnaṭuan an suahmi pawl an zohter. Cuih cetzung cun thla 4 kim hlanah cawkuan pek lo dingin an colhter. Dan vekin thla 4 kim hlanah an suah a si len cawkuan pek a ṭul lo ruangah a si. Hi cetzung hi a ṭha zetmi a si ih midang luh an duh ti an theih ruangah a ṭuan cia pawl an banter ih simawai lak in midang an luhter. Tufang hnaṭuan pawl dinhmun in simawai tampi pek hnu ih tuvek in hnaṭuan an suahtermi hi cu kan lungkim lo lawlaw. Hnaṭuan luhnak rei hrih lo mi thar dang tein an bantermi pawl hi Myanmar rammi lawnglawng an si. Thailand rammi an tel lo. Thla 4 a cem hlanah Myanmar rammi hnaṭuantu minung 1450 hnacolhternak thuhla ah Thailand upadi dan le dun in cawkuan pek cu a ṭul lo nain hnaṭuantu covo thawn a kaih awmi vekin kan fehpi ding. CD cetzung khal in hi hlanah dan lo in hnaṭuantu thawng tampi pawl cu an rak banter zo. Hi vek ih thil an tuah hi vei thumnak hrawng a si zo. Hi vek in thil an tuahmi le hnaṭuantu covo buakternak thu thawn pehpar aw in hnaṭuannak Ministry of Labour zung tiang heknak kan tuah ding tiah hnaṭuan bawmtu pawl in an sim. Tufang ah hnaṭuantu pawl cun cetzung lam ih an pekmi baht 10,000 cu cohlang lo in hnaṭuan sawn pek sal dingin an dil. Cetzung lam cun hna a um lo ruangah kan banmi a si tiah an sim ve. Hnaṭuan ding a um lo ahcun hnaṭuantu pawl in thla 1 sung kan hngak ding. Hna a um a si len kanmah in ko sal uh. Mi thar lutter hlah uh ti len an duh lo ih an suahter thotho. A hleice in thlahlawh an duh ruangah an banmi a si ko, tiah AAC Kuye Min in a sim. Cuvekin Thailand ram Chonburi pengkulh BG cetzung ih hnaṭuantu pawl cu thlahlawh ṭha tein pek duh lonak le hnaṭuantu covo buarternak an tong, tiah cetzung ih hna a ṭuantu pawl in an sim. Thailand ram Chonburi ramkulh Rayong District Bankhai khuapi ih um BG cetzung in SNT Trading Co Limited timi agency ih Myanmar hnaṭuantu 200 leng hna a pek hai ih agency le ṭong le pawl kom aw in hnaṭuantu pawl ih hlawknak an ngah dingmi pawl cu pe duh lo in an laksak. SNT Trading Co Limited Agency in minung holtu broker Nan Sui Hla cun BG cetzung hrangah Myanmar ram hnaṭuantu pawl cu simatci lak in hnaṭuan a luhtermi pawl an si. Cuih cetzung ih China ṭong lettu pawl khal Nan Sui Hla ih fapa le a tu le an si. Hnaṭuan pawl ih thlahlawh ṭha tein an pek lo lawng si loin zungpit ni khalah hramhram in hna an ṭuanter ih tlunah auṭi man in pek duh lo tiah hnaṭuantu pawl in an sim. Hi cetzung hi China miphun pawl ih neihmi a si ih hnaṭuantu pawl cun ṭong an thiam lo ruangah cetzung hruaitu pawl thawn pehtlaihnak an nei thei lo. Nan Sui Hla le ṭong lettu pawl cun hnaṭuantu pawl covo an laksak tiah theih a si. Hi cet hi China neihmi a si ruangah a ṭul sammi zaten an pek. Hnaṭuan ṭhawn awk le a dang hawl a har ruangah kan zaten thinsau kan cuh ṭenṭo hi a tam tuk zo. Nuam tete nan luak vivo ruangah tu vek dinhmun kan thleng. A cozah zungpit caan ih kan ṭuanmi man khal a let khat lawng in pek ih a dang cu a zal sungsan ding tiang a tuah. Cuih tlunah Thailand ram ah dan vekin MOU thawn ra luttu Myanmar hnaṭuantu pawl khal sia an lakmi an lo pek hai zo tiah a sim hai nain a taktak ahcun a tuah lo ruangah MOU Myanmar hnaṭuantu hrekkhat pawl cu document zianghman nei loin an um tiah theih a si. MOU hnaṭuantu pawl khal an caan a cem zo. Ciankhokha pawl an dil ih an tuahsak lomi kan tuah ṭheh zo tiin an bum. Hnaṭuan dang thawn len a ngah lo. Amah in hi vek a tuah ruangah MOU pawl khal a ra lai dingmi bank an on tikah tangka kuan ding an hna a ṭul. Hnaṭuantu pawl thlahlawh ei ruksaktu broker Nan Sui Hla cu Shan ramkulh Lalsu khuapi mi a si ih cuih agency thawn a pehpar awmi cetzung ih hnaṭuantu pawl zate in thlahlawh ei ruksaknak hnaṭuan man bikhiami vekin an pek duh lo. Cetzung ih hnaṭuantu pawl zate in thlahlawh ei ruksaknak le hnaṭuan man bikhiami vekin an pek duh lo. Amah thawn hna kan ṭuan tlang thawk cun simatci man ah Thai baht 7,000 hrawng tiang kan pe. Thlahlawh a suak khalah slip a tel lo lawlaw. Minung 200 pawl in amai ruangah harsatnak phunphun tuar in kan um. Document thi pawl in, document pawl a thimi pawl in an thi ih hnainawk thei lo dungsip ding remcang lo in kan um. SLT Trading Agency cu China ih neihmi hnaṭuannak agency a si ih China cetzung pawl a pehtlaih ih hnaṭuantu ding a hawlsak hai. Nan Sui Hla cun Hnaṭuantu hawlnak ah thlahlawh lak in hnaṭuantu pawl a bum hai. Ciatzung pawl in sia an lak rero ko nain catlap poimawh in pek duh lo ruangah damlo caan khalah tangka cem in a leng clinic ah kan zoh awkter. NUG hnaṭuannak ministry zung le Thailand um Labour Organization pawl in a thuhla hi thei hai seh ti kan duh ngaingai. Cui broker nan sui hlah cun a liamcia zomi caan pawl khalah hnaṭuantu pawl cu a rak bum ringring ih atu khalah tuah thotho ruangah kham kan duh, tiah broker nan sui hlah ih bum ruangah MOU document a sungtu ciatzung hnaṭuanmi pakhat in a sim. Kum khat sungah Iran mipi 1000 tlun an thi. 2025 kum Iran ram sungah thah a tongtu hi a mal bik minung 1000 tlun an um ding, tiah Amnesty International in tunaite ah an sim. Kum 15 sungah Amnesty pawl in Iran ram ih kum tin an thahmi pawl zohfelnak an tuahmi ah tuikum sungah an thahmi hi a tam bik. Iran Human Rights Organization timi Norway hrambun NGO ih an langter dan ahcun kan dungzarh sung lawngah thawngtlami minung 64 thah an si ih nikhat ah minung pakua an that tiah theih a si. 2022 kum ah khan minung 975 an rak that hai. Iran ram ah 1979 kum Islamic Revolution le Iran-Iraq ralpi a suah hnu 1980 kum cemlam le 1990 kum thawklam in thah awknak a rak suakmi a si. Asinain cangvaihnak tuahtu pawl in Iran acozah cu 2022, 2023 kum ah Supreme Leader Ayatollah Khamenei san lai ih duhphornak le ni 12 sung Iran le Israel do awknak hnu in thih dantatnak an hman hi a tam sinsin. Atu kan langtermi mipum zat hi a mal bik a si ih ruahnak kau a nei lomi thuthang phuansuahnak hrang khamsakmi ruangah thah a tongtu mipum zat diktak cu hi aiin an tam sawn ding, tiah Iran Human Rights Watch in a sim. Iran ram ah tulai thah awknak dan cu hri in thlai a si. Mipi hmai ih an thlai thah hi cu a mal. Thahnak a tam sawn cu thawnginn ah an tuah. Amnesty tel in milai covo pawlkom pawl ih zohfelnak an tuahmi ahcun Iran ram cu leilung tlun ah China ṭheh hnu in mi that tam bik ram hnihnak an si. Iran acozah thuthang cun September thla hrek hrawngah Israel hrang spy a ṭuan tiah an zummi pa khal an that zo tiah thu an suah. Hi pa hin Iran ralkap le kilhim awknak center, server room tivek a thupi tukmi hmun pawl ah thuthang laknak hrang ih konretnak constructor hnaṭuantu a si tiah an rinhelh. Activist pawl ih an sim dan vek a si len an hrem ih hramhram in sual an phuanter. Mawh an phurmi pa sihni in Supreme Court ah suahpi nain a hlawhsam. Israel Mossad Intelligence Agency thawn pehtlaih awknak a nei ti ih an rinhelhmi pawl cu an that ṭheu. Iran ram ahcun thah awknak cu sun laifang ah an tuah ṭheu. July ni 27 khalah Iran dotu pawlkom, Iran Pitu Mujahideen MEK pawlkom hrangah hna nan ṭuansak tiah an ti ih an that. Iran ram suahsan in ramdang a fehmi MEK pawlkom pawl cu ralhrang pawlkom cazin ah an ret. Tuikum sungih an thahmi pawl lakah rittheihsi thawn a pehpar awmi sualnak a tuahtu pawl khal an tel. Cuih tlunah biaknak lam dokalhtu, eihmuarnak le a dang sualnak tumpi pawl ruangah sualpuhmi pawl khal an tel, tiah Amnesty International in an phuang. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm thei sun a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate hnenah kan lungawi.